Karbi Ser Hongthom aKongchunbang Honsing Teron asangtet tanglo. Pirthe monira tum kithi gereng ke maduta chiputhek the. Lason thot se nizang kari banglong number si Dwaramla constituency arlo kora RP langthoi terona ronga mekar Karbi aron bisar kidar kethek sera bang phuan parta Karbi Ser Hongthom amaya aKongchunbang kalitang Honsing Teron asangtet nang jutkok si Halloween pirthe dam juilo pose nile to malong news apan birta nang pali. Ar koi ni phai share ni pen men kiso kisik jit pen ajok labang pirthe pen a somar a chor a donara ba panchi utekang nang juilu kalitang Honsing Teron alangli kereng era hutsita inut Karbi akhea farman penan parta nimro kom bisar kidar aron ke claim kache paduga bang phulu piniar ni kalitang Honsing Teron bang so pirthe pen kache utekang ke khea phan kana hok thetan lo pusik khe ongdung atum ningduk pen ningri pon rinti news desk report malong news. Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang farman klar da kabirta.